napadasam ka din, ti na-scam iti ayat. Wenno iti nagduduma a banag. Ita panawen ti digital age, makuna kang runana biktima dagiti scammer. Ket dagiti senior citizen, asan a makaamuunay iti internet, ken nalaka a maalilaw, iti nagduduma a kari. Anya nga ti wagas ti DICT tapno malabanan daytoy. Ada report ni Christine Bornolla-Sabaway. Nuskam ti pagsasaritaan kaaduan ang mabikbiktima dagiti senior citizens. Dagitoy dagiti masansan a puntirya dagiti scammer gaputa sa andaunay a pamilyar kadagiti baro a teknolohiya, online banking, ken daduma a moderno awagas a panangalilaw. Tapno maipaayan iti umno nga impormasyon dagiti senior citizens saknan iti scam nga agraraira ita panawan. Papapigsaan ti Department of Information and Communications Technology Cordillera ti Information and Education Campaigns da para kadagiti seniors. Panggap daytoy ang malapdan ti pan nakaskam gapu iti limitado apan nakaawat da iti teknolohiya. Mangipapaay ti opisina iti panagsanay kadagiti senior citizens. I believe is very effective, and we already trained a lot of senior citizens when it comes to the use of their phones, their applications, and of course cybersecurity awareness. And every after the session, we really ask them if they really understand. Iti datos ti opisina dumanon iti nasurok 280 a seniors ti naipaayan ti oportunidad nga agsanay para iti cybersecurity awareness iti rehiyon. Sigun iti opisina kagiddan ti idurduras ti teknolohiya. Ad-addamet nga us-usaran daytoy dagiti scammer tapno makaalilaw ken makabiktima. Isu a mauawis dagiti umili ano adda ti panagsanay saknan iti cybersecurity awareness ken data privacy trainings. Through CICC, meron tayong hotline 1328. Tawagan niyo po yung number na yon. 24 hours po yan. Pag any kind of cyber security issue, meron pong sasagot sa inyo. The efforts of the ICT card to advocate cybersecurity awareness, cyber hygiene is continuing, okay? And we're continually improving our advocacy programs. We're continually training our staff na nagpapatrain din. And of course, we also invite outside resource persons and outside experts when it comes to these kinds of scam threat. Plano ti DICT Cordillera amang ipasdag iti frontline office iti syudad tapno mang akomodar kadagiti kliyente. Christine Bornolla-Sabaway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.